No i fantastycznie, ja się nazywam Niklaus, a to jest Wolfenstein 2 The New Colossus. I gra bardzo dla mnie ważna, jako że gra Return to Castle Wolfenstein była jedną z pierwszych moich gier PC-towych z pełnego zdarzenia. Gramy na streamie, na żywo, dzień premiery, emotions, ręce latają, stuleja wariuje. Słyszałem, że gra niektórym sprawia jakieś problemy. Miejmy nadzieję, że będzie działało wszystko dobrze, jeżeli nie, to wybaczcie, nie ma w tym mojej winy. Pokażę wam, jak wyglądają ustawienia. Niestety gry na OBS-ie nie da się przechwycić jako gra. Muszę ją przechwytywać jako cały monitor. Full HD, synchronizację, bla bla bla, anti-aliasingi, w ustawieniach zaawansowanych, wszystko na wysokie. Tych opcji tu jest... Kurde, pierwszy raz widzę 4 filtrowania. Jest opcji, prawdopodobnie gra jest dobrze zoptymalizowana. Widać, że robiono ją z myślą o PC-tach, a nie... W ogóle odrzucanie GPU. What the fuck? Pierwszy raz coś takiego widzę na oczy. Także na YouTubie pojawi się cała gra oczywiście, bo to jest na pewno wspaniała gra. Wspaniała. Dobra, nie przedłużając, moi drodzy, bawmy się. Wkładam w tym duże... W ogóle ciekawe menu, takie bardzo proste jest, mega proste bym powiedział. Nowa gra. Teraz mamy tak, wybór kampanii. Puste miejsce. Mamy aż raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poziomów trudności. Mogę zagrać tato, nie zróbcie mi krzywdy, dawać ich, sukces albo śmierć. Mów mi terribly, jestem wcieleniem śmierci i mein Leben. Jak ktoś pamięta, tak krzyczeli w Return to Castle Wolfenstein. Mein Leben! Dobra, ja bym się chciał pobawić tak, ale zaś bez przesady, żeby sobie nie wypruwać żył. Sukces albo śmierć, myślę, że to tak. It's agony to dream like this and wake up to reality. Fergus Reed, one of the old guard. You're still breathing, you jammy bastard. Hey, you're tough as they come, you know. Jesus Christ. Hey, doggy! Catch! Private Wyatt, good kid. Było. See you on the flip side, Captain. General Deathshead is nearer to us now than he's been in years. We eliminate the General. We cut the head off the Kraut war machine. That's him, isn't it? That's Deathhead! Help me make a choice. Is Luke to the one you would have me dissect? Thought I'd seen it all, but I've never seen true cruelty until now. Oh, wie das sehen? Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. I think I see someone. Her name is Anya. She takes good care of me. It's 1960. The USA, they surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Yeah. On a train to Berlin. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Sehr schöne arische Züge. Dzięki. The resistance fighters, where are they? BJ Blazkowicz. Caroline, you're alive. If you call shitting in a bag living, they think the war is over, that we are weak, don't have the guts to oppose them. But as always, they are wrong. Seth Roth, according to official records, has been detained and sent off to a forced labor camp. You said wrong. I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? Your Dasha should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. I hope you find what you seek, my friend. My name is Bombate. William J. Blazkowicz. Be safe out there. No one leaves my camp! Max Haas! Mr. Max. Max doesn't like violence. He doesn't want to see anyone get hurt. Das Yichud is an ancient, mystical society. We invent things, the technology, the development. Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined. Take us back to Berlin, Blazkowicz. I think your old friend Frau Engel is leading the attack. Deathshead must have promoted her for her actions at the labor camp. You know what you have here, Captain? This is the Eva's Hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. Get inside the compound, fast as you can. Wipe Death's Head off the face of the earth. Death's Head? Should have killed that man long ago. Got you standing. Captain,
We are in position. The nuclear cannon is armed. Permission to fire? You're clear. I tak się skończyło, a potem było The Old Blood. The Old Blood? New Blood? The Old Blood, dobrze mówię. Wybrzeże Bałtyku 1961. Sztab trupiej główki. Laskovich! Look everywhere! Laskovich! Nie! Nie chciałem przewinąć! Your father won't be home. Boże, przepraszam, Business over in Dallas. Oh, my boy. ja chciałem tylko zastopować na chwilę. Just rest and heal. Dobra, jestem... I have soup Pani ma zupę and do mnie. porridge. I Which one owsiankę. would you like? Go on, Captain, make a choice for me. O Jezus. Dobra, czekajcie, ja tylko potrzebuję jedną rzecz zrobić tutaj. Na szybkości muszę... O, dobrze, już nic nie będę robił. Od początku, nie, bez przesady. No tam było, że go znaleźli, wiadomo. Aha, ja tu wtedy musiałem wybrać, jak pewnie pamiętacie, Wyatta albo Fergusa. Ja wolę Wyatta, to ja poświęcam... Captain Blazkowicz. Anya, what is it? Sorry. I see him. Caroline, this way. William. Oh, my stupid man. Did you think we would just leave you in here? Oh, Jesus, fuck, his bloody innards are coming out! Hold him in, put your hands there! That's not good. Get him in the helicopter! Easy, easy. 1, 2. Blessing. To have finished the work I was put on this earth to do. Surrounded by friends that love me. You have no idea what it's like to suffer like I do. Bombate, we are out! Fire! Yes, madam. He's bleeding out! Go faster! And the great warmth washing over me. Towel! I think the sky's on fire. Please don't die. Caroline, he's dying. Press. He's turning blue. Bombate, we'll need a gurney at Sahanga Bay. ETA 90 Death at the gates again. Howling my name. Blazkowicz. Come on in, old buddy. Sorry I made you wait. Chamel Chayevim Devot. Shegemalani Koltov. Let me show you something, Billy. Co to za jidysz? My father told me if I ever had a son, I should give this to him. It is an engagement ring. It has been with our family for 8 generations. Pieseł. Can you imagine that, Billy? It is what they call an heirloom. When you meet someone special, you will place this ring on her finger. It is worth a lot, this ring. Shit. Must be 100 damn degrees outside. Do not tell your father about this ring. He will take it. He does not know about it. You know how he is. Sophia! Mother, am I acquitted? Was I righteous and just? Good enough to witness the awe of heaven? Ale Pawlos Blazkowicz nie jest z Polski. On ma tylko pochodzenie. I'm going to hell. Pull, Bombate. Oh, I'll have to cut most of his intestines out. Whatever it takes, Ted, please. Stay with us, Blazkowicz. You fight kurwa, through moje this, and I jelito. promise you. I promise you everything will be all right. Kinderlach, bring me anyone for to give blood, now! And I listen up. You, and you fucking too. Round everyone up and line up over here by the shake my bucket on your box. Marty, yeah. Yes! More! I need light! Stay down, keep quiet. He's coming. Sophia, he in there? Sophia, out of my way! He does not deserve this. You know he does not. Don't bullshit me. I saw him with her. He's young. He likes her. He does not know better. He knows goddamn well not to spend time with some dirty little nigger girl. I will not let you hurt my son. Not anymore. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, Sophia, every day I'm out there busting my ass, tooth and nail,
Getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive. I saw them two together, Sophia, getting sweet with each other under the poplar tree. This cannot happen! I have worked too hard for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger. We cannot live like this. I cook, I clean, I tend to the stables, to the field. You are not the only one struggling, Rick. You should have shut down the business when my father told you to. You're behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost. You are playing with fire, Sophia. What are you doing? I am not the man you want to mouth off to. And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So help me. I will not let you hurt my son. You shut your damn mouth, or I'll shut it for you. What is it with you damn Jews? Have all the answers, do you? Smart mouth goddamn Jew. I married you, I figured your father'd be an asset. But you just a damn millstone, sticking your nose into my business instead of handling your own. If you can't raise a boy right, I'll do it for you. Get away! You ungrateful bitch! Co tu się dzieje? Przemoc wobec zwierząt. To, że ludzie to nie in jest... the closet. Make me sick to look at you. Keep them coming, Muszę candy ass. nadupczyć ojca. All you got, boy? Lol. Jakie w ogóle motywy dziwne. You are so goddamn weak. They're gonna pick on you, they will break you, they will make you eat dirt. And what are you gonna do about it? You can't fight to save your life. Well, at least I can teach you. Ale to wychodzi na to, że Błaskowicz to jest Żyd, jak miał matkę Żydówę. Lol. Slow your breathing, To miał być Polak. Recover your strength. Big plans are in motion. The tides are turning. The Kreisau circle is rising. I will need you by my side when we make our move. O, Ania. A Ania jest w ciąży przecież. Can you feel the kicking? To fajny ojciec. Bessie, dinner time. Yeah, good girl. Yes, Bessie, you're such a good girl. You ain't going nowhere. Whimper all you want. In life, you got to make hard decisions. And sometimes, you got to punish the animals out there. It's kill or be killed. The old and the weak are doomed. All manners of scum and sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. Kurde. Now, shoot her. Kurde. Shoot her! Ojciec, wal się na ryj. Nie strzelam. Ej, ojca bym zastrzelił, jakby się dało, ale nie tym. You little runt of a boy. And stupid to boot in that brick head of yours. Ja, ale nie wiem, nie chcę strzelić w... Shoot her! Nie wiem czy jak strzelę obok, to i takiej nie zastrzelę. Dobra, spróbuję. You are so feeble, just like your mother. Just remember, my boy. It will end better than it began.
Is that me? Was that me? The old and the weak are doomed. Muszę to ściszyć, wiecie? Ej, powiem szczerze, nie spodziewałem się takich motywów po Wolfensteinie totalnie, nie? Totalnie. Jest okej? Jest okej, dobra. Symbole w kształcie rąbu. A jeszcze jedna rzecz na szybkości. Tutaj muszę zrobić tak i tak. Dobra. Jesteśmy na wózku inwalidzkim. Takich motywów się po Wolfie nie spodziewawszy. It's you. Take this. They're looking for you. Oh. Oh shit! Here they come. This is our U-boat now, Nazi. Tak, z jednej You strony... ain't getting it back. Z jednej strony głupio strzelać... Czekajcie, muszę treść... To jest dziwne udźwiękowienie, bardzo głośne. Muszę troszkę dialogi ściszyć, a całość mogę teraz głośnić. Trochę głupio strzelać do białych Niemców, nie? Bo to jest rzadka sprawa. Można powiedzieć taki gatunek na wyginięciu i właśnie ja się do tego przyczyniam aktywnie. To jest w ogóle dobry bajer, że on jeździ na wózku inwalidzkim i strzela do nich jedną ręką. To jest właśnie... Cały Blaskowicz. I'm on my way. Są tu czarni Niemcy. Kurde, Wojtas, weź uspokój dupę z tymi czarnymi Niemcami. No nie ma żadnych czarnych Niemców, no normalni Niemcy są, biali. Ja i jeszcze nie, po tych nie idzie wjechać. A tam jakoś... Niby idzie. Dobra. Głupie Niemcy. No to Wojtas, jak takie rzeczy wiesz, to co się prujesz, kurde. Czekajcie, tu coś leżało. Dajcie mi to wziąć. No dobra, nie chcę. Stop! Blaskowicz! Freeze! Do not move a muscle until I say it's okay, alright? Alright? Don't even pass wind! Microwaves will turn you into mush. You don't want to be mush. Shimshin, do you? Okay, wait. Wait. Okay, now! Wózkowicz, tak. Tu fajną Be careful, the floor is very wet. The floor is lava. The system is working. To ten Żyd fajny. Quick, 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 quick. There we go. 1, 2, 3. I'll give us a new piece of crack. Now, Mr. Blaskowicz, I'm very happy to see you awake. Not so happy to see you out of bed. Where is she? Last time I saw her, she was with Caroline defending the cell platform elevator. Then point me in that direction, Seth. Ingrid, you know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? Your kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckhole, to do many No other time things. for this. Just tell me. Frau England. She's been hunting for you. She's been moving heaven and earth, and today she found you. Nazis reached the U-boat. Many wondered
Many dead. I was LOL, co tam się dzieje? I have to go. No, Hackman is the mechanic. I told you no. Said, help me find the sail platform elevator. You are such an action. You are such an action. Okay. To jesteś oksyn, nie wiem There o are co ci many chodzi. Nazis between here and the sail platform elevator, but I set several traps. I didn't have the time to activate them, but look at this. This is a map to show you Idzie where the typ. traps are. Put them to good use for the verkackte Faschisten. Careful. Try not to get killed if you don't mind. Off you go. Grafa jest bardzo spoko. You're hunting me. Jest taka podobna do tej w jedynce. I'm hunting you. Czyli generalnie wiele jej nie trzeba, bo jest bardzo piękna i jest bardzo dobrze zoptymalizowana gra. Śmiga jak szalona, wszystko na wysokich detalach, także nie mogę się... Fajnie, że są napisy do tego, co ci Niemcy gadają. Jakby ktoś po niemiecku nie rozumiał, a zakładam większość z was nie rozumie. Ojej. Przepraszam, panie Niemcu. Czy można zrobić stealth killa na wózku? No. Ło, a ja... Nie, ja się sam wdupiłem w tą... O, pułapkę. Die Ausmerzer. A czemu jest po angielsku, a wcześniej po niemiecku były te takie napisy fajne? Ausmerzer. Got that backwards, lady. I'm hunting you. Dobra, kurde. First blood. Ej! A co oni mnie tak szybko zabijają? Frau Angle. Coś... You're hunting me. Coś szybciutko. Got that backwards, lady. Załączę. I hopa, rozdzictwo. Czekajcie, to zbieram. No, a w ogóle to cały czas zbieramy suby na rozdawanie Destiny. Jeszcze 5 ino i rozdajemy. Gra, kurde, za 220 zł, także. Zapraszam, polecam. Piotr Franceski. Daję to wyłącza. Macie pytanie na odpowiedź, czy da się stealth killować z wózka? Caroline, wherever you are, you do what you have to do to keep everyone alive till I get there. Do Weichauer. Po świętej pamięci Niemców. Kurde, jakie wybory, w prawo, w lewo. Za dużo. Powinno się dać zjebać po schodach. Metal Wheel Solid. Dokładnie. No po drabinie to się ale nie wdupia. Schutzausrüstung. Panie, co ja mam zrobić? No sorry, ale... Ej, można podskoczyć lekko. Coś knefla.
Na zębatkę? A, no ja. O Jezus, jak patrzy na mnie słodko. Szkoda chłopa, no może to był porządny gość. Się. I są Hakenkreuze, jak niepopularnie politycznie. Nie no, naboi mam 45 i na 315. A jest ten typek. Sorry, Herr Niemiec. Wielopiętrowy ten ubot, no. Ho, Spannung, Lebensgefahr. Czyli nie dotykać, bo nas ciulnie. Dobra. Nie ma się co lać żurem. Jak oni tą wojnę wygrali, jak ich klepie jeden typ na wózku inwalidzkim? Te plakaty zajebiste w ogóle są. Ostrożnie, no właśnie, widzicie? On nie miał okularów ochronnych. Ja jako BHP-owiec wiem, jaki to jest błąd. A oni tego nie wiedzieli, a taki naród przecież przezorny i w ogóle. Się zdupia. Uaa! Jaki akcent? Jeszcze brakuje pracownicy Poczty Polskiej w Gdańsku. Poddajcie się, inaczej zostaniecie zniszczeni. Du bist ein Terrorist. Ewas Hammer. A, młot Ewy, faktycznie. No, wdupić na te łony. To jadymy. Turmaufzug. A to nie! O pieronie. Lol. Back in the saddle, old man. Ignore the pain. Find a way to reverse Tam the już belt. Nera Get up to pewnie the sail padła. platform elevator. Co za Niemcy? Ej, to naprawdę źli ludzie. Kalekę z wózka zrzucili. To nie mogą być dobrzy ludzie w takim razie. Rzeczywiście. A czemu tu mają skrzynki po angielsku napisane fragile? Do not tilt. Co mu się stało na koniec New Order?
trupia główka się wysadził granatem. I wyglądało tak, choby BJ umarł, ale się okazało, że jednak żyje. Alright, belt reversed. Up we go. Der Wahnsinn Terrabelli. Tysiące dobrych niemieckich żołnierzy. Podczłowiek zabijający czystych rasowo niemieckich żołnierzy. Ja pierdolę, jakie tu są hasła. Jaka beka! No to kurde... Tacy bohaterowie? Czyści rasowo? No to Hona Solo. No i co? Kurde. Bohaterze, czysty rasowo. O, panowie, czekajcie, jest na wózku. Alright, belt reversed. Up we go. Co się stało? Dobra, bawcie się, ja jadę na ten taśmociąg. Terror Billy. Dobra ksywa w sumie. Chleb. Dziennik rebelianta M z Krzyżowej. Zaczęliśmy grać pół godziny temu, także jest to dopiero początek. Every man count, join now, enlist today. A, bo przecież ten okręt jest przejęty od Niemców. To bez to są po angielsku te. A ja mówię, o co kaman, no przecież nie skojarzyłem faktów. Fliesenband... O Jezus, te niemieckie słowa. Fließbandsteuerung. Dobra, to się rozdupi. Tu my byli. A, nie, to muszę to wyłączyć. Wentil. To jak wentil, no to wentil. Dobra, jadymy. A ten co zrobił za piruet? Siema Sans, elo, witam wszystkich. Jakie jest najdłuższe słowo po niemiecku? Nie mam pojęcia. O! O! I to jest partnerka życiowa. Kurde, pokaż Ani, że nic ci nie jest. Press E to pay respect, kojarzy ktoś? I'm okay. Otwieram piwo. William, I prayed for you to wake up. I'm a burn. Don't be stupid. Okay. Let's get you up. You've gotten so fat. Zed says we're having twins.
Jezus, tu dzieci... A nie, gra od 18 lat w sumie, to może. Ludzie! No właśnie, nie teraz. Let's get you outside. Onto the deck. Onto the deck. Hold on, William. You shoot good, Max! Smile! Bombate! Noch so ein böser Junge mit einer Waffe? Loslassen! O, Frau Engel. Sigrun, warum atmest du so schwer? Ciotka od tej... Nicht, Mutter. Ah! Das weiß ich. Ciotka, córka. Die da! Abführen zum Verhör! Ja, Mutter. Du hast die vereinbarten Leibesübungen nicht gemacht und deine Diät nicht eingehalten. Vergib mir, Mutter. Ich habe gestern ein kleines Stück Kuchen gegessen, nur ein ganz kleines... Dumme Kuh! Ale to było... Schande für deine Rasse! Ona powiedziała głupia krowo, a nie głupia dziewczyno. Dumme Kuh. Was werden die Leute sagen, wenn du in eine Klinik für Fettsüchtige kommst? Eine Generalstochter! Was für eine Schande! Los, Waffe herhalten! Das ist nicht mal eine Backpfanne wert. Er ist da oben. Da bin ich mir sicher. Alle Marsch nach drinnen! Ja, Mutter. Los rein, Männer! Stock ihn raus, Megafon. Bubi, ja. I'm addressing the terrorist and murderer, William Joseph Blazkowicz, also known as Terrorman. I'm willing to spare the life of everyone you wrestle if you surrender. The doors are open. Come alone. Looks like I got called out. Don't go in there, William. Well, they have our people. She trapped our vessel, Anishka. What can we do? You're riding. We'll have to somehow release our U-boat once you're up there. I can't lose you. You're weak, William. You're in no shape to fight. I'll find a way. You going to run us over with your little wheelchair? Niederhalten! Da ist er ja. Gut. Runter mit der Rüstung. Don't you fucking touch it! What a funny sight. The mastermind crawling around in her own filth. Oh, Blazkowicz, you're weak. What's left of me? I came for you. How you holding up, Caroline? Don't know how she found us. I fucked up somehow. She tracked us down. I fucked everything up. Ciul. Nie mogę się ruszyć. You think you're a hero, William Joseph Blazkowicz? zieh den hoch, den Krüppel! Let me tell you, you're not. Only the degenerate rats of the slum admire you. The filthy dregs, festering in the ghetto. Dzięki. But once they see Frau. you, this will change. I shall put you on international television. Look, everybody. is this how a hero
sure looks like a crippled wretch of a man peeing in a tube. Everyone will see what a useless joke you are. Los, los. Danke schön. Oh. Zieh sie am Kragen hoch. O kurwa. Bow your head. Don't be silly. The resistance does not bow. Mutter! Sekun! Sei still! Ich arbeite! Ich dachte, du würdest sie freilassen. Aber das tue ich doch. Ich befreie ihren Kopf von ihren Schultern. Aber du hast gesagt, dass du du sie sie hast gesagt! Du machst deine Leibesübung und du verzichtest auf den Zucker! Und was haben meine Männer in deinem Zimmer gefunden, als sie es durchsucht haben? Schokolade, Kekse, Limonade, Bonbons. Ganz abzusehen von den kranken Sachen, die du in dein Tagebuch geschrieben hast. Du willst sie befreien? Gut. Nimm! Nimm! Mach schon. Befrei ihren Kopf von ihren Schultern. Ja, pierdolę. Du hast mein Tagebuch gelesen. Lenk nicht ab! Köpfe sie! Oder du kannst dich auf was gefasst machen. Los! Los, los! Los, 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 los! Don't do it, girl! Schlag zu! Ich kann nicht, Mutter. Mach schon! Nein! Ich kann das nicht! Aber ein Tagebuch. Mit Perversion. Trzeba działać! Und verräterischen Worten vollschmieren. Das kannst du! Einige davon waren sogar auf Englisch! Seite für Seite ergießt sich dein widerwärtiger Geist! Während du aufgehst wie eine dicke, fette Seekuh! Verstehst du nicht, in was für eine Lage du mich bringst? Ich bin verpflichtet, das zu melden! Du hattest kein Recht, Dobra matka. das zu lesen. Caroline Becker, leader of the Kreisau Circle. The criminal mastermind. Never give up, Blazkowicz. Never give in to these people. I think not. I think you're just another. Habt ihr das gesehen? Jesus Christ! Fuck me! Übermacht den Meister! Look at this! How strange! Ja, pierdolę. One moment she was here, and now she's gone. Were these eyes ever filled with a lover's gaze? See you think? Kiss, kiss, kiss. Hm? Das ist nicht komisch. Oh, willst du auch ein Küsschen, wie du es in deinem Tagebuch geschrieben hast? Auf deine dicken, fetten Wangen? Oder vielleicht lieber hier unten, hä? Oh. Zwing mich nicht. Zwischen dir und meiner Überzeugung zu wählen. Denn du wirst verlieren. Bringt ihn her. Also an old friend of yours? Ja, pierdolę. Mutter, bitte hör auf, es reicht. Aus dem Weg! Nein! Ciul! No. Panie. Akcja jak we filmach ze Seagalem. Kurwa! Das ist mein Tagebuch, nicht deins! Co tu się odjewuje? Ten, nie, to nie... Blasco,
I've been better, but I think I got the blood stuff. Pado, rękę mu ujebał. One good reason not to blow your brains out right fucking now. Real slow, like, a little disoriented on account of the blood loss. I can help you. I can give you information. Military secrets. I can tell you how to release your U-boat. Also, the escape pods over there. I know the codes to open them. Wait. How do we release our U-boat? The door that leads to the controller bay. The electromagnetic tractor arms. You can deactivate them from there, and that will release your U-boat. Can you open that door then? Yes. All right, Blasco. Head on in there. Ale Karolinę zajebali. Nie, to była taka spoko babka. Kuźwa. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Ale mogę już normalnie łazić. Kurde, ale cutsceny tu są po prostu mistrzowskie. To się jak dobry film ogląda i to taki nieprzewidywalny. To jest w ogóle kurwa koks. Naciśnij spację, aby skoczyć, lewy kontrol i wykonać potężny cios. Okej. Cześć Dark Angel. Tak, udało mi się na szczęście. Pojawił się na Gryfnie. Udostępniłem go u siebie, także wszystko jest ok. Fergus. A, wpadłem. Gotta respect a guy who can lose his arm and soldier on like it's nothing. Eisenlacie, ja. Ausmerze. Ausmerze to jest co? Ausmerzen po niemiecku to jest zniszczyć, nie? Nie jest, no coś takiego. Chociaż zniszczyć to jest bardziej zerstören. Ale Ausmerze to jest jakiś tam rozwalacz czy coś takiego, nie? Chyba. Lot of things you can do with a hatchet. And a Nazi. Nicht berühren. Ej, ale teraz będziemy ciulać siekierką. Wyeliminować lub usunąć. O, właśnie. To jest eliminator taki. Raczej. Chociaż jest też eliminieren. Słowo niemieckie pewnie, nie? Idą Niemczaki. Tu można dostać ataku epilepsji fotogennej, jak ktoś ma. Ale było ostrzeżenie na początku, także... Twórcy są kryci. Jak tu się przymierza do... Idzie tu przymierzyć do... Zobaczmy, jak to działa. Przepraszam. Ogółem. Ej, to chyba był elektrykosz, bo ma takie pieronki na hełmie. To mój dziadek też takie miał. To za elektrykorza musiał robić. Caroline, you copy? Before you go upstairs, please watch over our people while I get this done. O, pistola. Elektryk wysokich napięć, dokładnie. Bardzo niebezpieczna robota. Tu mamy takie koło broni fajne. Łowca burz. Dokładnie, łowca burz. Są elektrykorze. Mam jakiś samouczek. Łopanie, ale w zajebistym stylu graficznym to jest w ogóle takim zrobione. Oni mnie uczą tutaj, że mogę niszczyć i ten... Uzbrojenie. Machine pistole. Przydziałowy pistolet maszynowy nazistowskich żołnierzy. Ale jakby ktoś się miał ochotę pruć, że jest napisane nazistowskich, a nie niemieckich, to trzeba pamiętać o tym, że tu jest też dużo dobrych Niemców. W sensie cały ten krąg z Krzyżowej. Ci partyzanci, między innymi co Caroline, to są Niemcy też. Także tutaj mówić Niemcy to by było uogólniające. Jakbyście się chcieli pruć na tym punkcie, to tak inno mówię. Automatisches Sicherheitssystem. Odin. Odin. Spoko miano. Like they taught us back in boot camp.
Take out the commanders first. Hallo! Kommandant Mannheimer! Hören Sie mich? Scheiße! Chyba nie odpowie już. Czekajcie, tu jest tryb strzelania. A jak się... Tu są dwie bronie. Ktoś się zaniepokoił. Co? Nic nie zrobiłem. O kurde. Jak się kurde przymierza? Albo tu się nie przymierza? Ło! Jadymy. Prawy myszy... Nie. W sensie... Chwila. Jaki niski poziom trudności? Nie ma niski. Jest ten 4 od dołu bodaj. Czekajcie, no... Aha, ten się przymierza na... Wow! Automated security system. Jakie to dobre. Mapa. No i sztos. Tu się... Aha, tym karabinie nie idzie. 4 od dołu. 4 od góry, w sensie jeszcze są wyżej 2. Flugroten des Ausmerza. Ej, przez Polskę przelatywał. Tu się przycelowuje na prawym, a na przykład w tej broni nie idzie. W tej broni nie idzie przymierzyć do oka. A to jest taka wersja rozwojowa pewnie MP40. Co planuje na Halloween? Nie wiem. Kupuję i ogrywam. Tak, polecam. Mówiłem, że gra będzie superancka i na razie taka jest, faktycznie. Dobra. Luftschleuse. Lecimy dalej. Kurde, nie wiem, no w każdym razie poziom nie jest jakiś taki niski. W ogóle te plakaty są zawsze takie zajebiste. GTK Schmetterling, czyli motylek. 61 Gepanzertes Transportkraftfahrzeug. Komm zu den Mordschützen, wir würden deine neue Familie sein. Ja, ja. To jest krigowa nazwa Ausmerza. Jagdfliegern. Kurde, a to są te! Może to jest ta z Return to Castle, jak one się nazywały? Cobra. Te, co była misja. Nie możesz poziomu trudności? Nie wiem, czy mogę. Opcje, rozgrywka. Poziom trudności, sukces albo śmierć. Patrzcie, jaki kurde badass. Każdy by chciał być takim pilotem. Czy feeling strzelania jest równie przyjemny jak w jedynce? Jest nawet fajniejszy jak w jedynce. Jest nawet fajniejszy. Jest trochę... wszystko jest takie... postać ma mniejszy ciężar jak w jedynce. Generalnie mi się wydaje, że jest fajniej. Nie ma trudniej, jest trudniej, ale ja nie chcę sobie wypruwać żył. O! To jest ten karabin, co był w New Orderze. Zajebisty. I tu można przycelować. No i kurde. Sztos. Dobra. A jest ogień ino-pojedynczy? Nie jest, no auto. W ogóle magazynki zostają, co jest tym rzadkością. Siema Olorin the Wizest, witam.
wszystkich. Jakby ktoś był na streamie pierwszy raz, to polecam zostawić follow u Niklausa. Darmowa rzecz, super sprawa. A jakby ktoś chciał na przykład wygrać superanckie Destiny, to jeszcze ino 5 subów i będziemy rozdawać między subskrybentów do jednego szczęściarza taką superancką produkcję, jaką jest Destiny 2. Bez kappy, bardzo przyjemną. Czekolada mi blokuje myszkę. Dostałem od mamy czekoladę z Ritter Sporta. Chyba wiedziała, że będę grał w Wolfensteina i dała mi niemiecką czekoladę. Dzięki Komorowice za follow. Siema Gabriela. Użyj granatu, aby zniszczyć zbiornik. Siema Ania. Czekajcie, jakie ja mam bronie? A w ogóle jak ja przemieniam broń na rolce, to mi się czat przewija w dół. Kurde, jakie to głupie. I muszę, no... Tylko dla subów. Tak, oczywiście. Czekajcie, gdzie to się zmieniało? Na którym? Na Q? Ale też... Tabie? Nie. Na shifcie? Nie. Teraz to się gdzieś... Tu jest walka wręcz. Na E? Może ktoś z was zapamiętał. Dzięki Sans za follow. Zdawało mi się, że na E. E? 1, 2, 3. No 1, 2, 3 też. V. A ja. V. Dzięki Rejko. Też dobrze, żeś zapamiętał. Dobrze, że są takie czujne ludzie na czacie. Dobra. A są wślizgi? Są. To jest wspaniałe. Już się stracił. A, tu mam granatem rozwalić. Coś jest? Wiadomość od pracownika technicznego. Przestańcie zabierać pokrywy włazów. Złomiarze chyba. Dzięki Sunrider za follow. Dobra, ja coś tu mam roztupić granatem i no... Co takiego? Dzięki Wyrweusz. Jak się ślizga, jak ma buty metalowe? Nie wiem. Mapka. Tu coś trzeba rozwalić granatem. Zbiornik? Zbiornik? Też jest jakiś zbiornik gdzieś? O to im chodzi? Siema Patryk. A, że tam chyba. Ale jak się rzuca granat? Ja w ogóle mam granaty? Ej, fajnie, tu mogę wybierać prawa, lewa ręka. Zbiornik.pl. Ja. Z naklejką na łatwopalne. Nie wiem, o co im konkretnie chodzi. W osobnym pomieszczeniu małym. Aha, no bo go to pokazuje jakaś... A to nie jest zbiornik wcale na tej mapie. Ja myślałem... Aha, on jest tu! A ja myślałem... Ja myślałem, że to jest on. A to jest co innego. Tu jest... Tank looks explosive. Kaj są granaty.
Potrzebuję granat. Może granatu, ale ja nie mam. Haj są granaty. Albo nie umiem jak go po prostu wyjąć. O! Jest, dobra. Są. Są. Got myself a new exit. Aj kurde. Sicherheitspersonal im Bereich unverzüglich untersuchen. Wiederhole. Explosion in der Hangarbucht. Sicherheitspersonal im Bereich unverzüglich untersuchen. Dobra, chłopcy, nie pultajcie się, wszystko jest w porządku. Czy będę grał Assassina Origins? O, nie wiem. Nie jaram się totalnie. Lewy alt. A, bo tu jest taki ten... No to nieźle. Co? Co to było? Wydupcył mnie w luft. Dobra, nie srajcie się. Pijany pod oknem. What the fuck? Ej, co ja tak szybko ginę? Pod oknem się pod oknem się drą Niemcy. Alarm, ich brauche Versteckung. Znaczy no, jest to możliwe. Dobra, kurde. Panowie Niemcy. To już mam niby. Warnung. No to dobra. A! Że poziom taki trudny. O ciulinges. Ho, ho, ho! Wydupcyło. W luft. No i kurde, jak to mówią, keine Bewegung. Co to? Aha, bo go zabolało. Ja myślałem, że to jakiś pies kurde szczeka, a to są przemyślenia Blaskowicza. W ogóle, co warto zauważyć, kto grał w Return to Castle Wolfenstein, albo kto widział chociaż, bośmy ogrywali niedawno na streamach, ta lokacja mega przypomina X-Lapsy, taki jeden moment. I no, że u góry się kręcił jeszcze taki wiatrak. I właśnie tak z tego co widziałem po jakichś screenshotach i tak dalej, to ta część o wiele bardziej przypomina RTCW niż ta poprzednia. Co mi się bardzo podoba, bo no, to jest najlepsza gra na świecie. Także to się tutaj mega X-Lapsy przypomina. Fajny, to jest fajny model w ogóle rozczłonkowywania zwłok. Walają się bebechy po połowie mapy. Tu jakieś sygnal. Teraz wie co? Ładowarki. Czy da się bardziej rozwalić jak są na ziemi? Może granatem by szło, ale mi się... 14 zł, Wyrweusz, drobne na naboje, dziękuję, piękne Wyrweusz. Polecam się na przyszłość.
Dzięki, dzięki. Ładowarki do Siemensa. Ja. That's it. Controller bay. Elektromagnetisch Control Centrum. Dzięki niesamowicie płynnej znajomości języka niemieckiego jestem w stanie wam przetłumaczyć, co tu jest napisane. Centrum kontroli elektromagnetyczne. Nie dziękujcie. Cała przyjemność po mojej stronie. O lol. No i zanurzenie. I wynurzenie. You did it! Okay, come on. We have to submerge quickly. Success, Mr. Blazkowicz! Alright, you should go now. You got it. You should go. High five. Caroline, I released the Eva's hammer, and I'm heading back to our people. Blasko ciężko przeżywa śmierć I hate to Caroline. ask. Will you stick around? Smutne takie So I can bardzo. keep your wings a little longer. Siema Jarosz. Ona była, ta Caroline jej nie było w RTCW, nie? Ona się dopiero pojawiła... Znaczy nie, bo w RTCW był krąg z Krzyżowej i no nie było tej babki, ale coś tam chyba było, jakieś listy były od niej czy coś. Ona się pojawiła w tym Wolfensteinie, co ja w niego nie grałem. W tym... tym takim... Co nie miał w zasadzie podtytułu, ale miał taki kodowy podtytuł 2009. O! O! Uber soldaty atak... Lasergewehr. Emituje wysokoenergetyczną wiązkę lasera. No dobra. Ej, ale wyłączcie ta podpowiedź! Się go opuszcza. No, ale ja chcę go teraz podnieść. No! Co się stało? Nie mogę tego wyłączyć. Ludzie, nie mogę wyłączyć podpowiedzi. No. Enter. F. Q. Chyba bug. Siema Szymon, elo. No odeszedłem. Chyba się zbagowało, wiecie? Jak drzwi stopisz, to zniknie. A, padosz.
okej. Jest. I to idzie. Bez to. Siemens Technology. Dobra. A Deutsche Qualität. Have to recharge this thing somewhere. Dobra. Kurde, nie! Kurde, chciałem załadować. Siema Jądzik, elo, witam, kurde, witam. Nie, zaś tu. Dobra. Ja, Skrillex, dokładnie. Czy on wybuchnie? Nie. Dźwięk taki Skrillexowy ma ta broń, dokładnie. Daj mi. Gra kupna czy kradziona? Kradziona, wiadomo. Wszystko kradzione. Nie no, leżała, nie? To mówię, wezmę. Co tak będzie leżeć? Dobrze. Teraz musimy się poprawić. To jest w ogóle sztos. Pyk! Pszt. Pszt. Laser nie dezintegruje metalu, ale to jest, kurde, specjalistyczny laser. Ten dezintegruje. Patrzcie, ale ludzie całkiem w stanie zachowanym nie najgorzej. Nic, można powiedzieć, że nic im się nie stało złego w gruncie rzeczy. No. Siema Gotardus, elo. Siema Seafensis Binger. Witam. Walczymy z terrorem nazistowskim. Jako amerykański żołnierz pochodzenia polsko-żydowskiego, okazuje się. Siema Kliszczowianin, elo. Kajo mam iść. Siema Shadow Dragon. Jak ta gra w skali na 10? Kurde. No na razie to takie... No skłaniałbym się ku takiemu 9 nawet. Tak bym powiedział, jest bardzo... Jest very much miodnie. Kurde, tam jest ten bykol. Tu idzie się wtupić na dół.
Nie wiem, czy to się uda, ale spróbować warto. Halo! No i kurde, Unterstützung unterwegs. Zaraz nas napadną. Have to recharge this thing somewhere. Aj. Fuck. Nie pistola. Aj! Siema Gunner 5, elo. Za dużo. Na tym poziomie trudności jednak jak tak nas oblegą, to jest ciężkawo. Dobra, kurde. Elo. Zmień poziom oczko niżej. Nie! Oczko niżej jest dla chip. Świetnie sobie radzę. Siema Raven z serii 7. Ojej. Wybijemy wszystkich Niemców na ziemi. Już żadnych Niemców nie będzie. No i auf Wiedersehen. Czy dostałem, czy kupiłem? Dostałem. To jest poziom trudności, pokażę wam jeszcze raz. To jest poziom trudności sukces albo śmierć. Nie wiem, który on jest w kolejności. 4 od góry bodaj. Bo nie mogę teraz wam tej listy pokazać. Siema Mikael, witam cię. Die neue Wahrheit. Nasz ukochany Führer mianuje Irenę Engel generałem. No to nieźle. Wojna wyzwoleńcza na terytoriach amerykańskich. W ogóle jak to zajebiście brzmi, że to jest taką propagandą robione normalnie Goebbelsowską. Wojna wyzwoleńcza na terytoriach amerykańskich. To jest kurde zajebiste. Jaram się. Tak zwane jaranie nie opada. Znaczy nie, że w sensie dokładnie, ale... Mega się w to zajebiście gra. Bardzo takie jest to wszystko... dobre po prostu. I sam feeling gry też jest taki... po prostu przyjemny. Nietoporny. W ogóle na jakim to silnik, jaki to ma silnik, kurde. Dobra. Nie mogę tego tak rozdupić. O! A ja mogę rzucać. Zapomniałem w ogóle o tym. 1.8 TDI. A tu fajny kanon.
Deutsche Technologie. Das Monorad. Die neueste Errungenschaft der Transporttechnik. Kommt zu Motorkavallerie. Zajebiście wygodnie się na tym musi jeździć. W ogóle z dupy pomysły. Dobra. Ale sobie to otworzę. Imię Hitlera. Jak to mówił, wiadomo kto. Budowali takie? Nie wiedziałem. Have to recharge this thing somewhere. No i kurde, Elo Benz. O! No to ja gram na sukces albo śmierć. Co z tego, co Konstantin rzucił. Także nie taki kurde lamerski. Dawaj te blachy. A nie wolno po oczach laserem. Kurde, sorry, już im nie będę świecił, przepraszam. Przepraszam. Sorry. Tym Niemcom to już nie przeszkadza. Mam nadzieję, bardzo mi przykro, jeżeli sprawiłem ból. Bez jaj, Sigrun walczy po naszej stronie. LOL! Jaka beka! Siema chłopcy. Ready the escape pod! Let's go, we have to get the fuck out of here now! Ten ma akcent zajebisty, to jest Szkot, nie Szkota czy Irlandczyk? Szkot chyba. Hey, they have to go! No to we have to go. Hold up. Szkot. Let's go. Ale to bez łeba. Siema. Witam w zgromadzeniu B. W takim dramatycznym momencie. Oh, kurwa. Smart! Stop fidgeting. You want something for the pain? No. Just get on with it, man. Now listen up. Caroline had a plan. Yes, the liberation of the United States of America. Caroline wanted to free the US and use it as a stepping stone to liberate the rest of the world. Come fuck or high water, this is what we're gonna do. For Caroline. For God's sake, Max, stop helping. Why is there a Nazi on the boat? Because if it wasn't for this Nazi traitor, we'd all be dead by now. We owe her, so we can't kill her. Unless she fucks us over. You gonna fuck us over? No, mister. And I'm not a Nazi. Not anymore. Right. Caroline had established radio contact with an American resistance cell in New York City. The only way we move forward... Caroline's plan is to build alliances with
U.S. resistance groups and mobilize the people for a revolt. Depth charges! What in the name of Satan's bloody ass is happening? I hear surface breaches. Multiple surface breaches. It's Frau fucking Engel. Will someone care to tell me how the fuck she found us? Well, speak up. Someone inside your U-boat is transmitting your position. That is bloody marvelous. The Ausmerzer has been receiving messages from someone inside your boat. That's how we found you. Fucking who? Section F. Fucking what? Okay. There it is, Section F. But there is no section F. The maps are not accurate. We've looked and there is no door there. What if there is? What if someone is hiding in there transmitting that signal? You want to investigate? I'm gonna have to go have a lay down. Kindle, come. Must be here. Move this locker. Astonishing. What do you see? Welded shut from the other side. Higgle, hey! Look to me! Use this! Fergus came to me with some thoughts for improvement. I tinkered with it a little. Thanks, I miss the old girl. I will open this when you are done, big man. Zaczaśli mnie. Lasser Kraftwerk. Ten zespół Kraftwerk, co śpiewał? Sie ist ein Model und sie sieht gut aus. William, you have to find the transmitter and shut it down, or the depth charges will rupture our hull. Ania jest prawie niezmieniona od poprzedniej części, wygląda identyko. Aby strzelić. Aby celować. Naciśnij E. Achtung! Nie różni się, Pawlos. Zobacz sobie ją na filmikach z New Ordera. Jest identyko. Blond Helga się nazywa Sigrun. On the floor plan, Section F just looks like a little laundry room. We looked for it when we first searched the U-boat after you captured it, but we didn't see the entrance door. And with all the things we were worrying about back then, I suppose we didn't bother looking too closely. But now I've re-examined the floor plan and there's a reference to a completely different document. The engineering map of Section F. I'll report back as soon as I find it. To oni kurde pływali na okręcie, co nie wiedzieli kompletnie, co się na nim dzieje. To nieźle. Zigruny skandynawskie. No znaczy germańskie generalnie. Oni dawali takie te imiona sobie czyste rasowo. Dziennik soldata Müllera. Ciągle myślę o Johanie, prawdziwie niemieckim wojowniku. Był bohaterem, zginął jako męczennik z rąk tego krwiożerczego goryla Blaskowicza. Ludzie go lubią. Komuniści, anarchiści, degeneraci. Powinno się ich eksterminować, tak jak mówi Führer. Jesteśmy rasą wyższą, najsilniejszą i najmężniejszą. Nie boimy się ich, ziemia należy do nas. Ja myślę, że autentycznie dużo ludzi mogło tak myśleć z Niemców w tamtych czasach. Hej. Jaka beka? Jak tu Niemcy są? Ist bestimmt kurz vorm Durchdrehen, eingesperrt in dem Kontrollraum. Versucht doch immer das Ortungssignal ans Oberkommando zu schicken. Der kommt nie raus. Z komuchami? Dokładnie. Ja myślałem też, a tu kurwa ciul Niemców nagle.
Jest Ceros. Haben Sie das gefüllt? Ja bych to chciał tak na cichulca. Wer? Kommandant Fischer? Nein. Warum sollte er auch so lange Zeit? Ist bestimmt kurz vorm Durchdrehen eingesperrt in dem Kontrollraum. Versucht noch immer das Ortungssignal ans Oberkommando zu schicken. Der... Leise. Bite. Fajne, jakie fajne granaty w ogóle. Jakie to dobre. Siema Sowar, siema Eutanazjon. Ej, na to kiedyś szło tłumik założyć, ale chyba nie w tej części póki co. Mamy nic wytłumionego. A ten to taki basz żit. Jako upgrade, okej. Halo! Sektion F. Lepszy system niż w New Orderze, to spoks. No w New Orderze był taki delikatny. Świetnie się bawię. Bez kapy. Entschuldigung. William, I found the engineering map. Ballast tank, nuclear warhead stockpile. Oh my god. Section F stretches along the entire hull of the U-boat, and we're on the biggest U-boat in the world, so this section is gigantic. Some of it must serve as a main ballast tank or something, because it's a massive volume. Be careful, William. No telling how many Nazis could be hiding in there. List od soldata Fritza. Droga Angelo. Angela. Du. Udowodnię ci, że jestem wart. Daj mi trochę szans. I show you how I dance. Tararara. Dobra. Miesiąc temu nasz okręt zaatakowali terroryści. Zabili prawie wszystkich, byli potworami, zabijali każdego, kto się nawinął. O. Jakie to parszywi terroryści amerykańscy. Bandyci. A to było Jessica, a tam było Angela, to było tupie cały klub, wszyscy patrzą na biodra Angeli. A kac będzie trwał do niedzieli. Jak się ma Hubercik? Tęsknię za tym jego uroczym uśmiechem. Na pewno już chodzi, może nawet mówi. To by było dopiero coś. Mam nadzieję, że jeszcze cię zobaczę. A jeżeli nie, to pamiętaj, że zawsze będę kochał ciebie, Hubercika, aż do końca świata. O, das ist süß. Mały Bercik. Hubercik.
Zaraz. Blasko... No ja, dokładnie. Idzie tu coś... A, tu mogę wyjść. Nie, bo tu jest ten typ... A, to dobra. Już wiemy, kto był ojcem Dwornioka. Niemiecki żołnierz z przyszłości. Z wygranej wojny. Siema, Patryk. No. What? Chyba nos trafili. Coś mi się zdo. Fajna woda. I to jest wszystko... I patrzcie, i to jest technologia nowej generacji. Właża. I się sam normalnie... łonaczy. Kurwa, ci to robią gry. Panie, kurwa. William, those Nazis have been surviving in there ever since you captured the U-boat 5 months ago. They must be starving and desperate. Stay safe, darling. Erstens sind die Wände schalldicht und wir waren ziemlich ruhig. Zweitens ist unser U-Boot das größte weltweit. Schon seit Jahren immer noch nicht alles. Es ist einfach zu groß. Kennst du etwa alles? Untergeschoss. Maschinenraum. Da hast du deine Antwort. Das Funksignal. Wenn der auswärts das empfängt, fallen sie es auf. Sei froh, dass sie uns nicht gefunden haben. Batterie. Willst du es mit dem wahnsinnigen Terroristen zu tun, der alle ermordet hat? Hast du es selbst gesehen? War der schlimmste Tag meines Lebens. Ich habe immer noch... Schlimmste Tage meines Lebens. Ich auch. Nix, ja, nix! No i wszystko się zesrało. Ja pfeifen. Jak on szybko biega w ogóle. O, w nerę. O matko.
K jest tego oficera trzeba zaklupać. O lol! Obie ręce mu odciął. William, I took a closer look at the stockpile of nuclear warheads in Section F. According to the engineering map, there's dozens of warheads in there. Let's hope the Nazis haven't tampered with them. No, nic z nimi nie kombinowali, tu są one tam tak leżą. Tak, o. Dzięki Krzyś za follow. Zekcjon leżą i dojrzewają. Ja. Długo dojrzewający Niemiec. Caroline, don't think I'm gonna make it. Dobra, Blasko, nie świruj. Few more weeks, maybe. With your grace. Ja, bo on by jakby nie łaził w tym kostiumie od niej, to by już się pewnie poskładał dawno. Przecież on tam ledwo dycha, ten chłopek. Dzięki Tymos za follow. Eindringlinge, Wartungsschacht! Brauche Verstärkung! Po co takie zamieszanie robić? Chłopcy. Nic się sam nie dzieje złego. Dobra, żydowska technologia, dokładnie. Nazi radio room ahead. Gotta find a way in. Halo? Jaki w ogóle, ej, kumajcie, jaki sracz. Dziennik bezimiennego komandanta. Tkwimy już prawie od 2 tygodni jak szczury. W naszym własnym ubocie ułożymy z komendantem Fischerem plan. Ten zdegenerowany terrorysta nas zaskoczył, ale w końcu jesteśmy żołnierzami Rzeszy, wychowanymi w boju, zahartowani w walce. Czemu mi HP spada do 50? Bo on jest, bo jestem bardzo, no ledwo żyję. Księga tagów. Ja, Tagebuch. Księga tagów. Thank you, William. The Ausmerzer is losing track of us now. Find your way back to the locker room. Bombate will let you out of there. Bombate. Różni się trochę od poprzedniej części. Jest podobne, ale nie czuć, że się gra w to samo co wcześniej. Bo jest inny mocno feeling broni.
generalnie postaci. To jest... co to jest? A to jest to. Myślałem, że to jest Venom. Das ist alles. Sorry. Siema, Meryl. Ale te projekty tych mundurów to im kozackie zrobili. Zresztą tak jak w poprzedniej części. Zresztą za wojny Niemcy też mieli kozackie mundury. Hugo Boss, no ja. Hugo Boss im projektował. Czy to jest początek? No, zbliżamy się do 2 godzin. To w zasadzie nie taki początek już, ale wczesna faza. A z tamtym nie szło wejść. Kurde. Za dużo świńskich myśli, aż mnie swędzi głowa. Tak, będzie na YouTubie. To wszystko idzie na YouTuba. Pozdrawiam YouTuba. Hauptventil. Ja. Richtig fajnie. Dzięki, Merk, za follow. Should get out of here now. Pralnia. Alsabetrieb. Well done, Blazkowicz. Come. Bumbate. Everyone is gathered. Like that. A life. All they've known. All they've felt. All the shit they've gone through. All of it gone. In one moment. Like water. Like it never was. Darling, take as much time as you need, but at some point, can you please go see Sid at his workshop so he can check up on you? I worry about your health. Do seta mam ich, lol. Ważnie. And I better eat something before I pass out. To napląpało babę nieźle. Znaczy napląpało. He knows as well as I do. Blazkowicz napląpał. What a God he can't cure. Ja, Niemcom pogrzeb. Gdzie oni by ich wszystkich pochował? O! Ha! Patrzcie to! Jaka beka. No ja, bo jakby ktoś nie kojarzył, to baba od Blazkowicza, ta co była przed chwilą, jest Polką. Ale bajer. I tu w ogóle w poprzednich częściach też było dużo takich polskich motywów. Bardzo spoko.
Tak, Bachleda Curyś podkłada za nią głos. Dziadek Kamila może się załapią na niemieckie 500+, dokładnie. Chociaż w tej rzeczywistości to myślę, że się łapią raczej na piec. Jako nie Niemcy. Dobra. Okay, Ja się Max. połażę. It's time. Max Hoss. Hey, Max. Why you look so glum? I know you like Rosa, but this is the natural order of things. Piggies die so humans can eat. Max Hoss. And we have run out of food for her. We only have people food left. No piggy food. Max Hoss! Max Hoss! Max Hoss! Hey, okay, Max, okay. Shh. For now, piggy will not be food. And wipe that sad look off your face. Hey, bro. Happiness is a choice, Max. Remember that. Smile. Hey. Lol. Historia Maxa była w jedynce, znaczy w New Orderze. On tam miał jakiś wypadek ciężki, nie? I ma tam pół głowy wycięte, ale jest bardzo silny i prawie zginął w ogóle w poprzedniej części. Żeby tak by się zdawało, że zginął w ogóle. Potem się okazało, że wszyscy jednak żyją. Ci co prawie zginęli. Interakcja ze świnią. You look hungry, girl. Mam nakarmić świn? Czym? Max Hoss. Happy Farm. Bombate ma fajny ten. Bombate ma elegancki tutaj, kurde, przybytek. Kurzy I fajeczkę. knew I should have never let Max play with that piggy from the first place. Will there ever be a Bry now? Ej, właśnie, mogli Niemcami tą świnię nakarmić w zasadzie. Przecież tyle mięsa się zmarnowało. A ten ma safari, nie? Na przykład, spoko, tam Tatry. Polskie Tatry. W moim sercu. Dobra. Pig. Czekajcie. Skąd mam Peter Gully? Nie znam hopa. Poboczne. Nakarm Rozę. Czy to się zmienia? Nie. Muszę sam znaleźć. Skąd wziąć jedzonko do świnki. Tam się idzie do laboratorium, to ja idę w kompletnie inną stronę oczywiście. Max sure likes his crayons. Ja chciałem. I już mam zgłoszone na YouTubie. Globus. Ej, ale mapa jest taka nowożytna w ogóle. Ta Polska jakaś taka wielka. Potężna. Wielka Polska Narodowa. Wielka Polska Narodowa. I jak to było? Czołem Wielkiej Polsce. BJ plus Ania. Im zrobili. A to jest w ogóle fajnie zagospodarowane. To się trochę kojarzy z tym. Z metro. I no, że oni tam byli w metrze, ci są w ubocie, nie? Największym na świecie ubocie. Mało tego było. Jakiś, jak w Matrixie. O, no. Captain, my friend. Habib Ismail. Do not doubt yourself, Captain. Any obstacle can be overcome with the right mindset. Habib Ismail. No niezłe multikulti na tym okręcie. Kolekcja gwiazd. Al Sanchez. Wygląda jak Kycu trochę. Wracam stali. O, ja nie grałem w Fallouta. Fallouta to ja akurat nie... Fallouta. To nie mam takich, wiadomo. You always made the right call.
Habib to brat po turecku. Isabelle Williams. Co my tu mamy? Yes, we can. Back 'em up. Enlist today. Join now. Jakieś kurde fotki, a to pewnie deweloperzy są na stówę. Hello to you, Captain. Gisela Balog. You look unhappy, Captain Blazkowicz. Don't lose hope. Wygląda jak matka od mojego kolegi. New Orleans. Tu jest już warsztat u tego Żyda. Ja jeszcze sobie połażę. To jest zajebiste. Mogę im wyprać galoty? Jestem bohaterem. Klub Kreisau. Nie wiadomo co z tymi alternatywnymi rzeczywistościami. Dokładnie. Nigdy nie wiesz, na co trafisz. Can't believe Caroline is dead. Who will lead us now? The angry Scottish man, I think. Interim leadership, you mean? Until we find some more suitable person? What do I know? I'm not exactly part of the inner circle. Mio Dio. This is not good. Mio Dio, Not Dios good for mio! sure. That was close. Alessandro Di Stefano. Hello to you. Miriam Gunnarsdotter, ale skandynawskie nazwisko, czyli córka Gunnara. O, mogę się popatrzeć. Nichts. Good day. No elo, elo. Generał Engel niszczy kryjówkę amerykańskich terrorystów. W górach skalistych w pobliżu Denver. W górach Sowich. Siema Versusew. Daleko od początku. 2 godziny po początku to jest. 23:10. Na YouTubie będziecie mogli zasztopować i przeczytać. Frau Engel. Siema Dariola. Nawet paprotki mają. Parprotki. Ja tu dalej siedzę, kurde Paula, bo się nie wyśpisz i będzie skuli mnie. I mi już czuję, że mi ciśnie na sumienie. Wasser. Co tu się dzieje? Zbyda paku. All they've known. All they felt. Like water. Like it never was. A, to była od niej kwatera, nie? Paris. O, Paryż się trochę zmienił. Ładne tekstury, bardzo ładne. Diary. To jest Ameryka. Miało się 4 z geografii. Czekajcie. Ja, Daria zna wszystkich, dokumentnie. Na całym Jaroku. Stu do bilarda, nie, to jest mapa Stanów Zjednoczonych. Tu my byli.
kantinę. Dobra, idziemy obejrzeć. Kurde, jakie to jest wielkie w ogóle. To jest większe od tej bazy w metro, po której można było łazić. A, tam smaki ciążowe. Można się położyć spać i grać w Retro Wolfa? Nie wiem. Wiem, że w jedynce tak się dało, znaczy no... Hello there. Don't forget to go see Seth so he can check up on you. Dobra. I believe Ania, he's in his żryj. workshop. Bo się zaciążona. Everything's just fine and dandy, Captain. Ej, dajcie zjeść takie fajne maszkety. Rolady. No jakieś takie, kurde, niewymiarowe. Boldo, did you check the second exhaust filter on Haas 2? Of course, miss. Baldo always do what he promised. Boldo? Bueno, you repair? No, miss. Baldo not repair. Filter was not damaged. New wires needed for controlling exhaust filters, see? Blue ones? No, brown. Oh, mierda. Puta madre! I speak to Seth. Gabriela Maybe we'll fix it Alvarado. to steal more electronic parts for Nazi, huh? Okay. Ej, ale... Hey, hello. No siema. Life is tough. Co to jest za... Baldo knows. Family killed during Boldo Ramos. Holomek. But life will get better, mister. Baldo trust God. Mr. Trust God too. Ej, to jest nazwisko takie jakieś, kurde... Not lose hope, Capitan. The Nazis have upper hand. Czeskie. Nie wiem. Śląskie jakieś takie. Holomek, prawie jak holonek. Lol. Ciekawe, tu się dzieją rzeczy. Buenos Aires. Senior Sharra. Nie, Buenos Dias. O, ziemniaczki do świnki. Będziemy mogli świnkę nakarmić. Przyznajcie, takiego zadania się nie spodziewaliście po Wolfie, żeby karmić świnkę. Ja się nie spodziewałem. Tu jest właśnie dużo takich poukrywanych pewnie po boków, tak jak było w New Orderze. Trommel, Heated Meals. Kupiłam szotownik dzisiaj w Ikei. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Rozpusta! Fergus. Fergus jest? Fergus put rocks in there or something? Siema. FX Łoniaczek Babuni. Bardzo ładny nick. Fajnie się tu bawią. Obrabiałem dupę Fergusowi. Maybe Fergus has a thing for sweet Maria. No. Marie. No. Definitely not. Anna Wolańska. No i proszę. Jest, kurde, bojownicza Polka. Could it be that you have a thing for him? Ale akcent ma taki mało Shut up, I do not. polski. Whatever you say, my friend. Chociaż, Tell me, w sumie, why are your cheeks turning so red? może. No, not you. Francis de la Croix. Divorce tells me you are in great pain. That you are being eaten from the inside. Ja! To je to. This world is kill or be killed, messieurs. When I look at you, the voice tells me that man is the greatest killer of them all. Lol. Ej, mogę ci wleźć na zaplecze. WLW. Ej, a macie tego kurde, z browaru Bojan jak to się nazywało? Toporek jakiś tam ciemny, proszę. 395 punktów Ibo, 69 punktów Plato, wypędzany w średnio domkniętej kadzi z północno-ukraińskiego browaru Himmler.
Atomowy mor świn. Dobra. Wybaczcie, no tak. Bonjour, kapitan. Głupawka. Tu można w Wolfa pograć. Wolf Stone. Lol. Z browaru Koczy Kodan. Dokładnie. Hello, my friend. Siema, Anna. You look, how you say, like shit, dearling captain. Feel better soon. Dobra, jak to jest polski akcent, to ona musi pochodzić gdzieś daleko ze wschodu. Bo brzmi jak ruska. List od Żaka. Wyliżem jeszcze butelkę. Z Białego Stoku. Ze szkolnej, nie? To by mówiła w dialekcie bombaskim. Ciekawe, czy bombatę mówi w dialekcie z Bombasu. Dzięki Krzysiek N za follow. Jacques. Marii, chcę z tobą tańczyć Good to see your całą face. noc. Co ty oglądasz? Jakieś ciulstewa. Starnopola. Bank to setynę, kantin. Dobra. Kurde, tu idzie łazić, tu się idzie potracić. Tu co mogę? Grafika koncepcyjna. Iwas Hammer. Konkretny, kurde, wolski kafar. Super drink. Acoustic 5. Siema, Krzysiek. Dearling captain. Le Halle de Lyon. Dobrze przeczytałem po francusku, bo ja po francusku to tak znaczy trochę ogarniam, ale języka w ogóle. Tu my byli. Bill Bebert, przyjaciele trzeciej Rzeszy. A, tu my wzięli kartofelki do wieprzka. Co to jest? Tu powinna być jakaś ta, jarocka. Jak to jest od Polki karta. No właśnie, jak można jeszcze tworzyć tak świetne gry? Yes, hello, captain. Le Halle de Lyon. No dobrze. Niech tak będzie. Złoty pociąg pewnie jeździ. Dobra, idziemy już do tego typa. Byśmy się, kurde, rozleźli jak galoty w kroku. Panzertür. How are you feeling in head, Mr. Stubbins? To też Polka. Irina Jakowa, a to Ruska. When I take my pills, I get a most dreadful headache. What happens, A to jest Mr. Stubbins? Septimus. O, jakie krigowe imię w ogóle. Then I would Septimus. enter a psychotic and paranoid state. My friends would become my enemies, and I would be a downright hazard to myself and everyone around me. I might be compelled to ale engage dopracowana fajka. in incomprehensible manic Daj się ravings sztachnąć. for hours on end, Nie żyć. while neglecting to eat, drink, sleep. Dobra. Jaka jest ten nasz naczelny Żyd? Tutaj. Co tu jest jeszcze? Jak Rzymianin, dokładnie. Jakie ładne. Kurde, nie umiem z tego wyłazić, to się robi na E. Notatka Seta. O, ciekawe co tam Seto pisze. Fascynuje mnie obiekt ze słoja. Ej, to faktycznie Seto chyba mógł napisać. Oczywiście spełnili życzenie. No ja. Pozdrowienia z Sosnowca. Co tu się Why does it odprawia? always leave such a mess for us to clean up? I don't know, my friend. I imagine he's got more important things to tend to. O, Fergus. Hey!
Can you two knobheads move that conversation elsewhere so I can get some bloody sleep? Yeah, sorry, Wing Commander. Ej, a jest takie przysłowie... Carry on and fuck off. Good night. Jest takie przysłowie, że ręką chuja nie urwiesz. To się nie sprawdza w przypadku Fergusa. Siema, wiechu. Aha, jeszcze idziemy świnkę nakarmić, dokładnie. Euler Cartwright i Abraham Holiday. How you doing? Co czekajcie, co tu? Grafika. No, eleganckość. Dobra, kaj ten wieprzek. Kaś na dole. Halo! Ja, to było. Tu. Na! You happy now, pig? Miejmy nadzieję, że ten skomplikowany quest zaprocentuje w przyszłości. Dobra. K jest żit. Tu. To kaseta. Co ten Seto tak pisze, kurde? On ma duszę artysty chyba. Golono z piwem. W XVIII wieku, widzicie? W XVIII wieku Żydzi tworzyli już zbroje jak z Deus Exa. A my co? Biedaki, Polaki, robaki, buraki. Kurde, banany prostowali na drzewach. Ja to jestem prosty Żyd. Trzymaj się, Paulina. Good night. In sad times, O! I like to listen to music. Sigrun. Do you like music, Herr Blazkowicz? Ja. Fest. To jest, jakby ktoś dołączył dopiero, to jest córka od Frau Engel. Niepodobna, nie? I się zbuntowała i uciekła od Frau Engel. Paula i Paulina to osobne imiona. No. Ale my jesteśmy nieszablonowi i pozwalamy sobie na odrobinę szaleństwa. Fred start. Ej! Jak to Fefek był? Czekajcie, gdzie to jest? Kurde, stracił mi się Fefek. Dobra, nieważne, potem poszukam. Seto, ile ty piszesz zaś? Siema Izdin, bardzo dobrze, elegancko. Aktualnie łazimy po ubocie. I czytamy pamiętnik Seta. Widziałeś, że Seto jest w tej grze? Ja wiedziałem, że o nim zrobili grę, ale że kurde go uwzględnili we Wolfensteinie, no. Się synek poradzi zakręcić. Brunecie w grze? A Brunecia też była w grze? To ja nie wiem nic o tym. Przyjaciele Juny. Patrzcie, to Junka nawet tutaj jest. Nie widziałem. Nie widziałem. Musisz mi podesłać. To sobie potem obadam. Dobra, wszystko nie... To możesz mi na szepcie podesłać, to sobie potem zobaczę.
Po katastrofalnej porażce tzw. eksperymentów krokokaczki, mających na celu tworzenie na poziomie genetycznym hybryd zwierzęcych. To niezłe eksperymenty. Krokokaczka. Siema Mati, czy Wolf daje radę? Jest, daje radę bardzo, bardzo elegancko. Dobra. What the hell is that thing? This is not the thing, Shimshon. This is not the thing. This is the body of a squirrel monkey and the head of my beloved Siamese kid. Shoshana, look at this. He's not gonna do anything to you. He's a good young. You see, I found Shoshana hunting for rats in the reactor room when we captured the U-boat. Lol. A few months later, she was dying of bowel cancer when I stumbled upon this practically brain-dead monkey chewing on a blasting cap. And please do me a favor, Mr. Blazkowicz, lower your axe. You're making me nervous. This is not only my favorite animal. This is most probably my most significant scientific achievement. Yes, you are significant. You hungry? Here's a fish cake. You see, in order to do a cross-species head transplant, you need to A, bridge the spinal column, she's okay. B, harmonize otherwise totally recalcitrant biological system, respiratory and circulatory. Okay, I get it. Spare me the science mumbo jumbo. What am I doing? I'm like an old kachka. You had such a long day and I'm sorry. Let's see. You want something for the sleep, Ingela? No, I just need to keep busy. Distractions, no, I understand. We all grieve in different ways, but I have a perfect distraction for you, Ingela. Look, a few days ago, Anya asked me to make a shooting range for the fighters on board. It's almost finished, but I was experimenting with an old German drone for target practice when suddenly this verkackte machine went Adolf Hitler on me, started running Michigan in there. So, I had to lock it inside. Do you mind going in there and destroying the drone? And feel free to try my shooting range. Tell me how you like it. Just come back, give me your thoughts when you're done. Okay? Okay, I'll have a look. I appreciate it. Thank you. Dobra, ja tu sobie zakończę nagrywanie i to będzie pierwszy odcinek na YouTube'a. Taki króciutki, 2 godziny 20. Także dziękuję pięknie za uwagę, zostawcie łapę w górę i na pewno pojawi się cała gra na kanale na YouTubie. Także stay tuned, Twitch TV Niklaus.